di ba? Grabe misag sambal. Basag sambal din ni dapit ko an hini oh, malanggas. Ngala na ni rin ini. Oh. Ay perte oy. Mga gwapohan. Ay sus. Kanta-kanta lang daw siya. So gahangin oh, ko. Urag na sila oh. Sila man na, oh. Padulong na sila. Ay. Sarap siya pa practice lagi. Lord, isang sambal. Bubbles good. Ah, sila jud oh. Dan jud.